Отбасы туралы қанатты сөздер. Әрбір шаңырақ ұрпақты болсын, ырысты болсын. Ырысы жұртқа жоқсты болсын. Әйел өзін сенімді сезінген жерде отбасы да берік, балаларының болашағы да жарқын. Жер бетіндегі жақсылық, ізгілік, қайырымдылық атаулының бәрі ананың ақ сүтінен тарайды. Баланың жақсысы қызық, жаманы күйік. Сіз ұлыңызды немесе қызыңызды тек өзіңіздің ата-аналық қуанышыңыз үшін ғана тәрбиелеп жатқан жоқсыз. Сіздің отбасыңызда және сіздің басшылығыңызда болашақ азамат, болашақ қайраткер және болашақ күрескер өсіп келеді. Жақсы семьяда жазалау деген атымен болмайды. Ал бұл семья тәрбиесінің ең дұрыс жолы. Ана үшін аянба, антырады. Бала үшін аянба, бетін киеді. Ел үшін аянба, ерлігіңе сын. Жұрт үшін аянба, жігіттігіңе сын. Инабатты болса, әйел көрікті. Ақ сақал жарасса, шал көрікті. Сүйікті болса, ағайын көрікті. Үлкен шаңырақтың жанында отау көрікті. Жібек шатырдың жібі көрікті. Өнегелі болса, бала көрікті. Әйел ана барлық қиындықты жеңетін сарқылмайтын күш. Тірліктің қайнар бұлағы. Ата-ананы ұмытқан жас опасыздың опасызы, рахымсыздың рахымсызы. Ата-бабасын сыйламау азғындықтың белгісі. Баланың жақсысы әке мен шешенің ары, ата-ананың абыройы. Жаманы қайғысы азап соры. Балаға берілетін бірінші тәрбие ата-анасын, туған туысын, жолдасын сыйлауға үйретуден басталады. Себебі, ата-анасын сыйламаған бала жолдасына да, қоғамға да пайда келтіре алмайды. Ұлым саған айтам, үлкенге сәлем бер, жолын кесіп өтпе. Жүріп келе жатқан адам отырған адамға, атты адамға жаяуға, аз адам көпке сәлем беруге тиіс. Үлкендер мен ғалым адамдар алдында көп сөйлемеуге тырыс. Үйге кісі келсе, орныңнан тұрып, жайдары қарсы ал, киімін іл, төрге шығар. Үлкендерден бұрын тамаққа қолыңды салма. Адамның қалыптасуы бала кезден басталады. Жақсылықты адам бойына нақ сол бала кезде егіледі. Ол жылдар өте келе өніп шығады. Жақсылық ұрығының өніп шыққаны немесе оның жамандықтың арам шөптері басып кеткені сонда ғана белгілі болады. Ана жүрегін сезе біл, оның жанарындағы шапағат пен тыныштықты, бақыт пен қуанышты, алаңдаушылық пен мазасыздықты, абыржу мен ренішті көре біл. Егер сен бала кезіңнен, анаңның көзінен оның жан дүниесін көре білуді үйренбесең, адамгершілік жағынан өмір бойы тәрбиесіз болып қаласың. Баққан ұлдан сәл талса назарың, түбі соның, тарттым дей бер азабын. Тәрбиесіз бала білім ұғарма, олай болса оғысыңнан шығарма. Қатты тәртіп, көрсе бала күнінде, өнерімен қуантады түбінде. Соңыра күн қалмау үшін табаға, жөнге салып, е болған балаға. Ол ұдайы ізетті боп тұрса егер, әке шеше жүзі жайнап нұр себер. Жас кезінде білім берсен қалайда, өсе келе қолы жетер талайға. Ақылсыз адам өкінішпен қартаяр, есті адам қайғырмай-ақ қартаяр. Мың жасауға да болады, 18 жасауға да болады. Қатал ұста бос жүрмесін сандал. Тәртіп болса өсер бала сомдал. Ол қыздан да жаман мінез шығады, қырсық қылық тек әкеден шығады. Үлкен алдында жас қарызы, ата алдында бала қарызы әдеппен сый. Ата-ананың қадірін балалы болғанда білерсің, ағайынның қадірін жалалы болғанда білерсің.